Om Swastiastu. Inggih. Ida dané para pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang titiang. Titiang Angga Santi, paiketan Arya Wangbang Pinatih, Dusun Sarimerta, sané mangkin jagi ngaturang gaguritan sané mamurda Geguritan Arya Wangbang Pinatih, sané kaketus saking babad Dang Hyang Bang Manik Angkeran. Sané pinaka pangwacén, kapertama, Gusti Aji Mangku Saribang. Kaping kalih, Gusti Niang Mangku Saribang. Sané kaping tiga, Ibu Déwi. Sané pinaka paneges, titiang, Aji Nala. Pinaka pamucuk, panglingsir dané Gusti Mangku Saribang. Pinaka pamongmong, Pura Puseh Saribang Sarimerta. Inggih, sané mangkin pacang kalanturang antuk pupuh salanturnyané, sané ngwacén Ibu Déwi. Antuk galah katur. Om Swastiastu. Om Awignamastu. Sampun rawuh Raja. Inggih. Tan kocapan ri sajeroning pamargi. Kadi kawéntenan Ida Mpu Bekung sampun prapta irika ring Gua Raja. Ida Mpu nabdab linggih. Irika raris kadi Ida Mpu Bekung ngrereh genah saha mecikang minakadi linggih Idané. Mangastawa Naga Raja. Nakalaning punika raris kadi Ida Mpu Bekung ngredana ngastawa kadi linggih Ida I Naga Raja. Puja Weda sampun pupung. Ri sajeroning panguncaran weda lan pamujan sampun punika mawasta tegep. Naga Raja. Durung medang. Sakéwanten kawéntenan kadi Naga Raja, nénten medal kawéntenan Idané. Hyang Basuki Napi té mawinan kadi asapunika kawéntenan Ida I Naga Raja utawi Ida Hyang Basuki nénten medal riantukan banget kadi Ida kasungkawan. Sampun suwé manyantosang. Inggih. Sané mangkin atur uningayang titiang, ri sasampuné kadi Ida Mpu Bekung suwé-suwé kadi Ida manyantosang. Hyang Naga nénten mijil. Yadianta sampun suwé kadi Ida Mpu Bekung nyantos irika ring sisi. Sakémaon kadi Ida Hyang Basuki nénten medal. Ampun Bekung manguncarang. Ih, kalaning punika raris kadi Ida Mpu Bekung mapakéling-éling ri sajeroning angga tur maning raris Ida malih ngregepang. Utpeti stiti panungkur. Inggihan kawéntenan pangutpeti setiti inggihan panur. Asta puja Basuki stawa. Wiakti tegep pisan inggihan asta puja Basuki punika gumanti sané kaastawa. Hyang Basuki wau medal maring guwa. Ri wau kadi asapunika, wau raris kadi Ida Hyang Basuki medal saking Gua Raja. Empu Bekung matur sembah. Ri sapamedal kadi Ida Hyang Naga Basuki, Napi kalaning punika kadi Dempu Bekung ngaturang sembah pangabakti. Pandiaraga manganjali. Maka purwakaning atur kadi Dempu Bekung ngaturang panganjali. Om, om, paduka Betara. Singgih Ratu, naweg-naweg titiang Ratu, Ratu Batara Panembahan titiang. Kesama kana anak ingsun. Duh, Ratu, Ratu Batara, aksamayang ugi inggihan pidabdab pianak titiang Ratu. Parilampahnyane iwang. Sampun majanten inggihan parilaksananipun sane gumanti corah tur maning iwang punika Ratu Batara. Sane mangkin titiang nunas pangampura. Lantaran pidabdab parilaksanan pianak titiang sane iwang, titiang nglungsur geng rena pangampura majeng ring Paduka Batara.